Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uzu gorón, hon hon wajalla uzu gorón mustahab, kiyólla kiyólla uzu gorón mustahab, aziya mosala iín cíkiyum incálla. Te ek nombor mazé uzur hálot mazé gúm zaibolla uzu gorón mustahab. Dui nombor mazé gúmottú uçíyoré uzu gorón mustahab. Tin nombor mazé hár wokto mazé uzu sáñte tákon, uzu sáñte táibolla uzu gorón mustahab. Sair nombor mazé sóafor niyot loiyoré uzu guruware uzu gorón mustahab. Fañs nombor mazé gibot, cugulhúri, misá hotá, endilla gunár ham ókkol gorí baade uzu gorón mustahab. Só nombor mazé bura, háraf ceer acár ókkol foriyóre uzu gorón mustahab. Háñt nombor mazé nomásor baáre, nomásor hálotot no, nomásor baáre dhoóñr dhoóñr awaz loiyóre háñcon, háñci baade uzu gorón mustahab. Añctho nombor mazé murdare gusól dibolla, zitará gusól dibo, ítarattí uzu gorón mustahab. No nombor mazé murdare handót loibolla uzu gorón mustahab. 10 nombor mazé hár nomázolla uzu gorón mustahab. 11 nombor mazé janabotor gusól, zibattí gusól foros óigiyoi, janabot óiye, íbattí gusól gorá forottú, ehón gusól foros íbar uore. E gusól íba nogoríbar agottí uzu gorón mustahab. 12 nombor mazé uggúa endilla junubi manúic, nafak ói táikke dé manúic, zibar uore gusól foros, endilla uggúa maincé gusólor age honókkan háfiya goródde óile, ei naháibar agottí uzu gorón mustahab, ze honókkan háibolla. 13 nombor mazé manúic uggúattí guccá bicí uiththé, étunor mazé íba uzu gorí faribó, uzu gorón íbar uore mustahab. Kiyólla hádisor mazé asé, uzur zoriya íbar guccá bóle thánda, guccá faní ó. 14 nombor mazé Kuran Córif dase áte dóriyoré foródde no, zubane foródde. Ene áñçat forér, boiçát forér, Kuran Córif sai saiyoré no, zubane foródde riya. Te endilla Kuran Córif foródde manúicolla uzu gorón mustahab. Te 14 nombor mazé hádis foribólla, hádisor rewayot goríbolla uzu gorón mustahab. 16 nombor mazé córiyotor ze honó elómoré hásil goríbolla uzu gorón mustahab. 17 nombor mazé azan dibolla uzu gorón mustahab. 18 nombor mazé zibá nomázolla ekamot de, muazzine mosjidor bútore jamaatolla bóliyoré zibá ekamot de, mustahab ekamotolla uzu gorón. 19 nombor mazé hútba dibolla bóliyoré uzu gorón mustahab. Zibá jumar mazé hútba de, imam sábe hútba dibolla uzu gorón mustahab. 20 nombor mazé Nobi aláihissalatu wassalamor rozaye pakor mazé ziyarot goríbolla uzu gorón mustahab. 21 nombor mazé Arfat moidan asé dé Makkat mazé, Arfat moidanot thóribolla bóliyoré uzu gorón mustahab. Kiyólla yián dase fak zaga, yián becá bicí Allar dase muhtarom zaga, yiánor mazé honikka zaiyóre thóribolla erada goijjé dé óile uzu gorón mustahab. 22 nombor, yáni 22 nombor mazé Sofa Morwa zibá far asé, háji ókkole duñre háñttuwa, háñttuwa cokkor laga, e farottú o far, e farottú e far, Sofa Morwa, e far dinuwar mazé duñribolla bóliyoré sói hoói diri bariya. E hí dinuwar mazé duñribolla uzu gorón mustahab. Te acá gorí aziya uzu howán hamolla uzu mustahab ó añárar uore elóm yián, mosala yián añára cíki faijjí. Acá gorí zitará fúinno, no fúne de, no zane de báindor hañsé foóñsai diba, mosala iín cíki fare fán, íbaye cíkiyoré amol gorí fare fán. One nize amol gorí goríyo zedún sóab faiba, híbare foóñsai diyé de híbaye saiyóre íntiye fúniyóre amol goijjé dé, hédun sóab Allaye tuáñre yó dibou bóli. Te tolla acá gorír bicí bicí amol goríbar niyote fúniyum. Allah taalaye dase añáráre duniyat de ahérat duní jahanot kamiyab goríbou. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.